Tanmei wangpeng 2026 July tarik 6 tiapu ngaolan wangpa me, Nagaland Baptist Church Council lan-e NBCC she short meilak iman-e ipu-a, Jotsoma me Angami Youth Organization lan-e yu yahyange kempu gari tükpu, tüo te yonge minyong pha ngaoyangki, sheyange jam no, Excise Department jam no, pha yenangpu kahta, pha yenangpu naoshe ki nangki she Excise Department te NBCC lan-e ipu ngenang, sheyange jam no, Excise Department te NBCC lan-e ipu-a, Dimapur town te yu aoshin ngoh, yu aoshin yao dukan ngoh, ünepa jam tüo lan shepu te tok-e hei le kem tüo, ünepa jam chik-e kemyange, tüowa menge wünlak jingne she, NBCC lan-e, yu shei lan jam menge wünlak jingne she Excise Department lan te hüke tampu shingne tamnang. Nyi shepupa me, Nagaland Cadre IPS officer isheko Karnataka she minpu nyoijing ja me, ima hatüo Sandhya Arya she minpu tüo nyuyong hüke-a inspection jaja toi ja te tok-e haiye toi ja linglak jingne kem ngohwante mok she phao meinyu ngaiye attack ne mengpu kaiye, hüke mayahpu kaiye, hüke kahtoknyupu üyin yan taiyangki she ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me, Manipur me Kangpokpi District me, napnang 4 baje me hüke-a kahtalan shi ngohwante mok she welükpu attack ne mengpu kaiye kahta lüm tengoi she toiyangki sheyangki, ünepa jam ünyu nok nyit tengoi she wünne jak-e wünyangki sheyangki, sheyange tüo attack ne mengpu-a Kukilan-e mongshu teipu suspect ne meng teipu-a NSCN-IM hüyange jam no ZUF-K she minpu imnyi te hüke-a iman-e mongshu-a suspect ne menge teinangki she ipu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me, Assam Jonai she minpu nyoijing ja me train tüo rail crossing tüo linlam te ke kempu hüyangpoi kahta yenangpe ken ja nyi me ke ngohnang, tüo nyoi me train shao te gari linne she yonge hüke-a phatwante gari lin yekape train-e tükpu-a hüke-a gari ja yong meng maiyangki sheyangki tüo me Arunachal naoya Riba she minpu tüo kahtoknyupu on the spot liyangki sheyangki, ünepa jam no ipheipu, iphei jam me kem ngohpu naoyapa yong meng maiyange tawai nok me ngohnang she, hannga nyi iman hükepu accident ne mengyangki she ipu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me, Union Petroleum Minister Singh she minpu minister pa ipu-a, Delhi me E85 shepupa min nga launch ne mengyangki sheyangki, sheyange jam no, tüome E85 ethanol shepu woiyeng hei ünu shemlam pe hangai phei lingpu, tüo kaiye gari kemlak petrol na leipu ne tüo lingyangki sheyangki, üme tüome 15% petrol-a hei nyelak sheyangki, sheyange ethanol-a 85% hüke nyelak sheyangki, sheyange tüo kaiye kahtoknyu te gari üshu yopu, gari jing tüo silencer me üshu yopu tüo kaiye kahtoknyu wangyang mengpu, tüowa 65% te ngoi she kome yilak shinang tüo E85 me nga hanyange kempu kaiye ünepa jam ünyu, tüo E85 tüo hanyange kemlak kali India me oppositional shambeiye lingne nganglak she iyangki, ünepa jam ünyu, tüo E85 pe nyetpu me nga te petrol sha ngohnang petrol phei ngin khao ta komlak sheyangki. Iman-e ipu-a ngin 82 rupees per liter te hüke yahlak sheyangki. Hüyangpoi E85 pe nyetpu tüo min nga hükoko lan shepu gari te hei yelak she iman-e ijinga manang she jaoshe-e hatüopa minister ipu hüke shingne tamnang. Wok shepupa ngaolan me Cockroach Janta Party sheyange online me yonge viral ne menge politics party ja ne hüke-e haiho ke lingshipu yonge viral ne menge jalon taipu ngenang. Iman-e tüo Education Minister Dharmendra Pradhan she minpu minister, tüo Education Minister i seat mepu resign ne menglak jingne she iman-e demand ne mengyangki sheyangki, tenyih protest ne mengwante, hüke chingyang nokshao te üngwün-e kemwante, sheyange jamno iman hüke protest ne meng shao me, yonge meiye shaotan te mu iman tai shoyange, aoshinne YouTuber lan ngoi apei tüolan lan shepu live telecast ne menglak jingne sheyangki, live tailak jingne she hangne mok she, sokali me wong jango jango she, iman me power jango jango she, hüke sokalilan-e imante kushi kushi te nang nok, ünu shat me nok she taiyange iman-e hüke yonge juteih meipu phei iman-e tenyih hüke protest ne mengyangki she ipu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa ngaolan me, Khan-Sir she minpu coaching center epyange ngohpu, tüo iye mi-e fees-a, tuition fees-a ngin haja nga wok nyit yahwante i khonyi phai, khonyi, tuition fee khonyi hei yahyange, lainyüo tampu, coaching pha tampu kahta ja ngohnang, iye Bihar kahta, sheyange jamno i jing coaching center Patna me ngohnang, Bihar jing capital me, sheyange jamno i jing coaching center hüke-a, yonge sosta me, yonge phei khai i, hüke-a nahalan te lainyüo tampu jingne she, mapu ülaolan te mongtak, ülaolan yonge standard me nyüopulan, yonge fees, yonge haja ilüm yahpulan school te kahnapa ipei, i tangsa te peipu jingne she, ülaolan aohingpu-a, hüke-a, kahta shonyange, i coaching center te yong she phange ke shinne tamyangki sheyangki, tüome jam no, tüo coaching center te hüke-a welükpu ke-a, attack ne mengki ke peiyu te, Khan-Sir jing bodyguard taowe jam no, tüo khunga nyam me la keppu te me nyam taiya ne she, wangte la keppu te, police lan-e, olta, Khan-Sir te pa hi nu, hüke-a, attempt to murder case me ite hüke-a lakai tampu ja she, tenyih hüke ngenang, hüyangpoi tüote Khan-Sir janpu-a, i hanghipa ite case book ne meng epa, ite hangke FIR book ne meng epa, FIR ite hüke-a, i against me ke nyang me i tüote cooperate ne menglak she Khan-Sir ke janyangki, tüote i monglak she. Hangne she ma sokali te i wangshempa hükepu ngenang. Hüyangpoi teman lili-e social media me nyanwante, yeje kema i jing channel te leiwante, ite support ne menge, teman social media jing power haolak pongpong, hangne she kema, i nahalan sha te sosta me nyüo tampu sha ne yeje hüyangpoi, iye Patna me hospital lo ngang epyang ngohnang, hospital nyilüm te ngoi she epyang ngohnang, tüo hospital me, ngin khao nyit tat, ngin pen me nga wok te X-ray yahnang, sheyange jam MRI ne mengnang, sheyange jam ultrasound ne mengnang, mapu endoscopy, tüoyin tüoyin mapu i hospital me lingnang, taowa khao pen ta, tapen te, tüo lili blood test shemlam phe, hüke ling ongnang, i jing hospital me, tüo lili te kahta li, khahpu-a, ite, kahta khahpu-a, hüke tenyih ite, olta polta kahtalan-e hüke lingpu ngenang. Tüo jingne she, teman lili-e, social media me nyanwante, Khan-Sir te support ne menge, hüke nyanlak jingne she, moilan te inang. Tat shepupa me R Praggnanandhaa she minpu India naoshe-a, Norway me hüke chess wonwante, world champion kahtoknyu me she okpupa tüo kahta te champion te nyi me sheyange naoyangki. Sha chess wonpu me champion ne India kahta ngohnang she hatüo shingne tamnang. Jao ngaolan tat shepupa me Rajasthan me Ebola takpu kahta ja tüoyangki sheyangki tüo sa, Africa yekhao me takpu tüo Ebola she minpu tak, tüo tak pheipu kahta ja tüoyangki sheyangki Rajasthan me taowa Uganda she minpu nyoijing ja me i peiwante, wanglen me peiwante, check ke leiwante, tüo Rajasthan me tüo kahta me, tüo tak tüo Ebola she minpu tak tüo jingne she, i isolate ne menge ngohnang shinang, isolate shima, i shongte ao yope hüke-a, corona hipak me teman-e hüke-a, positive ne tüopu kahtalan angpu ke-a, angyange ngohnang she ipu ke shingne tamnang. Tapu ngaolan tat shepupa me, Strait of Hormuz tüo Iran lan jing yeng jing tüo me Iran jing linpu pu ngohwante, drone pu ngohwante, drone hei linpu pu ngohwante, tüo America jing missile-e keppe khui pai mengyangki sheyangki, tüo te Iran lan mongshipu-a America sipai camp, tüo iman Middle East country lan ngohpu Kuwait kihpu ünipa yam tüo ülaopa, Saudi Arab kihpu tüo me America sipai camp ngohnang tüo te iman-o missile kepyangki sheyangki, ünipa jam Donald Trump ipu-a Iran ma shapa 70% bomb hei la yong la kümyange sha 20% hei ngohnang pei Iran-a yonge shot ngohnang pei she USA jing Donald Trump ipu ngenang, ünipa jam Iran jing woipalan ipu-a, iman jing tüo atom bomb linglak uranium enrich ne mengyang pei-a, ülao third party, tüo Russia kihpu te iman-e phane oklak, phalak jingne iman-e mong tainangki she, Iran woipalan-e iyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tu shepupa ngaolan me Russia hei Ukraine nyi war jeng me, Ukraine jing President Zelensky pu-a, Russia President Putin phei face to face sheta khang haoyange ngaohunangki sheyangki, hüme iye ngaowante points iye man ngao mo Putin phei-a ke haoyange, ke ngaohunangki shepu points lan te leiyange, Russia President Putin yemonglak ne ngoipu te, tüo meeting-a yelak jingne she reject ne mengyangki sheyangki, sheyange jam menu, Russia President Putin ipu-a, Putin phei haopu kema Moscow te peikei she, Russia President ipu ngenang Moscow-a Russia me capital nyoi ja ngohnang. Teman India me Delhi she ngohpu kihpu capital-a tüo kih-a Russia me Moscow ngohnang tüo me haolak jingne she Russia President ipu ke shingne tamnang. Pen shepupa me UK jing Prime Minister ipu-a wangpeng peli jaju ngohyang phei ma Russia NATO country lan te we lükkepa nangki she iye hüke üshempu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan-e kümpa me USA lan-e Tomahawk she minpu missile tüo Germany lan te phalak jingne she imante yaolak jingne she tam tayang ngohpu, tüo sign ne mengyang ngohpu tüo cancel ne mengyangki sheyangki, sheyange jam ünyu. Taowa hangne shiwante Iran hei ünyu USA hoknang taowante hüke-a yonglak mih te yaoyange yoi keplak pa hei ünang kema yemeilak ne ngaipu jingne she, nyishupa me jam nu, Russia President Putin ne jam nu, hüke-a ülao country lan te USA lan te mekihpu missile üyong üyong yeyaolak jingne sheyangki, hangne she ma hatia moilan me ngoh ma moilan mongshiwante teikep shipu te, kahtoknyu me World War lüm shepupa ngailak yang she, Russia President Putin ipu jingne she, tüo Germany te America missile yaone ngohpu hüke lanyangki shepu ke shingne tamnang, tiapu ngao halan.